Kardom, aphrangsi nelitum Public TV Karbi Anglong channel amitung ahin pen Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi arat pen chenglok kaprek kaprek akhei do-an aphan sitame nelitum ahin pen ningkan ban aphan me-et mesen pen kachekak pon. Lapen non kevangthu aningkan okpran me-et mesen pen kedolongji aphan, chuki chukhan, kerok keran mesen me-etji aphan, Hemphu Mukrang, Pirasinja lapen Arnam Pharo along hovang hangsi nelitum Public TV Karbi Anglong News Channel abitung ahin pen kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen thu non kevangji Thangthang niphai pho arni Honghari adhorom kekroi an atum Rongker karkli apor me-et mesen pen kapachun ponji aphan Hemphu Mukrang, Pirasinja lapen Arnam Pharo along hovang hangsi nelitum Public TV Karbi Anglong channel abitung ahin pen kurvangthu nangpajir-iklo, kardom. Diphu Rongkhelan atovar along PGR lapen VGR alongle aputhak hamphang asong do-an atum achu chesoi-et pen kachesong pon. Laxmijuri Sarthe Rongphar arong along kejun alang kave ketheklong penta mekri buprup anpin. Chingthur Cultural Society, CCS atum pen patirpi ponsi kelun kekan amalin Sanglang Kehat along peman pon. Diphu Rongkhelan atovar along PGR lapen VGR alongle aputhak hamphang asong do-an atum achu chesoi-et pen kachesong pon. Lasonsi Arkoi niphai hini arni Diphu arongsopi along Diphu Rongkhelan ahithi adung along hamphang asong do-an PGR lapen VGR alongle along keche kebe aso atum longle kacherai lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nonputa PGR lapen VGR alongle Kheroni lapen kaprek kaprek PGR lapen VGR alongle kedo adim nonputa katharle ponpedet ajok pini hamphang asong do-an pen achu chesoi-et pen kachesong pon. Tangte arju meme alam Council kechari atum nonputa PGR lapen VGR alongle pipotsi tharle pon haihedet ma puta bangso kachesong along karju padopon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. La Tuliram Ronghang, la Karbi kedo kelang rang kachinek, a Tuliram Ronghang, Karbi Anglong atum thudet, ningkan si plek tame, Karbi ariso jaman ajok khui. Ito ba, ito abharman, ataka ma chulap, anta me itum ke, dongri bila dalam ai komedi. Apotsi pini Karbi ariso jaman itum lo, herang oda, Karbi Anglong along, pini Karbi akhei itum ke herang tang. Apotsi, ila jongli itum pini itum pik herang pik, Karbi akhei kiri lo. Itum ke jokje ajoinesi pini arni itum lason deng nangle nangkok. Itum emethang ehem alongsi bang akengtir tonai si pu he. Ha? Emethang ehem along ta bang akengtir tonai pu ma? Emethang ehem along ta bang jengdon si pu ma? Ha? Karbi nalai to ke. Ilitum a-Karbi kevirlo. Kevirlo. Kevirlo, Karbi atum mephrang melo. Pini arni jongsi mephrang kachelek ta komat jongsi mephrang nanglitum. Ketherak nang. Halaso kachesong ahut anuttin asong japu ta chipulo. Ilitum kachesong ke kesangji kalilang. Kesangji kalilang anuttin asong japu atum ta pini chipulo. Pini anuttin achipulo, anuttin asong japu song japi chipu. Pini arni kopi pusi ingtonkoklo. Pi pusi kachesong along klamlo pini pali un-edetlo. Itum Karbi kevir apo, itum Karbi kevirlo. Ilitum methang alongri alongsi. Pateri rong. Ta pini itum alongle bang nangkacheraipi, nangkedopi, ilitum chechini abang ave. Lasi pini neli jasemet ladak pen pu ingtung. High power committee along kedo atum anta Karbi lo bo. Kopi apot high power committee keseng ke? High power committee keseng lake PGR VGR alongle ketharliji aphansi keklemlo bo. Kopi apot non ason kachesong along avedet ke? Lasi neli jasemet pen high power committee along kedo atum aphan, Karbi pulo tangte kachesong along klam along vangnon pusi neli puji. Jongsi vang hai pulote alanglitum achi Karbi ahut turlo. Pini nelitum lapu-an kachesong along methang aphan katherak nang, kopi apot katherak? Methang Karbi Anglong, methang alongle phelang, methang ahem eri longle. Ketherak ajoine. Ketherak ajoine. Pini methang Karbi Anglong alongle along Karbi atum achethe vang un-e, therak. Therak. Therak, therak, therak. Tolong, therak, tolong. Le langnon, bang akorong cherai pidet. Bo Lahorijan do, Bokajan do Karbi aso. Langdamlo bo Karbi aso alongle si kave. Bang akai si nangcherai pidet, nangcherai pidet. Sitera ta. Pini Karbi Anglong along 10,434 square kilometer pulo ne ko-an ne alongle do. Lata PGR VGR alongle along ta 11,000 bigha. Pala ta lata si. Dolo. Karbi Anglong alongle. Lati pulo gitu. Organization ali ta top top voting room. Poklo ta saise. Ningkan isi sosi PGR VGR kachesong. Non ta Tuliram Ronghang. Nangchongthui tang kami. Ani kung kete. Tang kama ame si baju lo. Tang thekang lo. Netum. Netum. Netum kedo kelang rat. Poing lo. Sa juti ki juti ki sopo sa jior jior. Pinda kali nang chiniak. Netum ame kami kami nang chi. Latum pok la nang se. Apo wang nang se kado ita. Committee free noi, committee free noi. Karbi akhei, Karbi akhei lo. Apo si Karbi akhei sojang. Bang Phiru chang mani konda. Kachidia un putang, putang putang. High power committee free noi, free noi. High power committee free noi. Bang Sangma. Bang Phiru Sangma niko. Kachidia, kachidia putang putang Karbi atum chidia ni. Apo si Karbi atum latum chidia. Ning chiru si itum. Kengkam chidia lo kala pu. Non ala Karbi ta emethang lang sacrifice, emethang alongle, emethang along. Kachesong ke komat along si follow dunpon, Nelson Mandela kachesong si non. Laso a-platform pen laso, Nelson Mandela along si non. Karbi Anglong ta, Karbi Anglong. Best pen kevang atum. Ha mane Dokmoka Howraghat pen kevang, kone rong tok pen kevang. Ningkan kimi palo, ningkan kimi ta ening arong lo. Kurchi mathaji, wa besi itum Karbi akhei akesung kok. Emethang sacrifice ni mo ajoine si pini lapuson, itum lapuson mo lo. Tingkan non anta, ami chi kri kang wela, je PGR VGR kan ba, pipo tong Karbi atum ba, itum churi lang ne. Ilitum mama atum isi velo je PGR VGR me tulo. Lapuson si ani bang sacrifice ni rang lang ba ilitum. Kaike mane sacrifice, sacrifice, chesong mo, aningkan kangthim kangthim, asuri kangthim kangthim, lapuson kachesong, soru sar haman non puan kupito kechi kechu. Karbi akhei aphan non anta kejok wana mela, orang abar sai pecheng lo, kecharli, kadokave pecheng hili, thangta, ini la, je lapuson kaike ma lapuson kachesong na pude, na pathi ko, Karbi, na kachesong na chetherak. Pini Karbi, pini Karbi, chetherak duklo, ilitum. Sokpun me kecho asonsi kakita. Karur, ba bime pukli tik. Lapuson ilitum Karbi lo. Emethang Karbi, emethang si kejokje. Lapusi pini bang chetherak chijin pini me. Lason lo ma. Pini isi ilitum ta. Isi chijinso meme, akil meme nang methang poisa tangka maha pen chenglok chiri nang. Lapuson si kejidun nang. Chetherak chijinso meme. Lasi nangpathi lang meme pini. Lasi Tuliram Ronghang nangchimale kethek chekrong dak. Thekthelo, thekthe lapen thekthe veklo. CM puta chekrong dak. Puta velo. Ilitum lapuson inut Karbi. Tuliram Ronghang Karbi, methang ta Karbi. Lasi chokchelo lasi methang a-Karbi aphan jor thedun, thekthe te nang ison ke. Itum abang chetherak nelo. Lasi itum abang ke lapusi. Nangchesong bom lake le nangpathilo. Sita, ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangte haladak nelitum gopik ai. Apotsi non amat abangke nelitum eviction ji aphan abang apor asap so enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini nelitum aphan nangkapathengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF nelitum kachesong arat aphan ta alangtum ongmu. Theklonglo ke nangtum hala besai brigade paka paka. Kopi aphan lo lahai ke. Pini ladak kachesong ne nelitum det to, kachesong det nangji pu mante. Dela Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Dak Diphu arat atum chesong nangnelo. Dak Diphu arat atum ende Karbi kalilo mante. Karbi lo ke anda Karbi lo ke ante. Amotir ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. Pi apot ante bang viret ke. Nelitum det si reng sunai, nelitum det si chuting tip nai, nelitum det si chinai pu ya lo mante. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA dopik pi apotlo KSA atum det bang viret. Ha? Karbi kali ma. KSA, KSA ke Karbi kali mante. Ha? KSA pu pi ante kaprek KSA atum bang viret ke. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum dak bang viret ke ante. Gari isi, gari bek chot, Scorpio bek chot, lale monit kali. Nang life hang chematha chot kali. In future ala phan matha. Nang su nang su bana matha. Pini ladak atum, bus nangchuri ap, nangchuri ap, bus alara pensi nangdun. Dak methang methang gari pen le bang kali. Pini ladak methang methang gari pen le kevang kali nangtum. Bus pen bhara nangchudun nangsi pini dak nangchesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sakri smet amonit atum angse. Areng keso atum angse lo dak ke kedamtang. Tarik 11 arni Amrapati along areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso. Itum ke kachesong lang chot kali. Kachesong ke PGR, VGR chunche tik itum kachesong ke ington tik si. Pini ladak kachesong dak ko bukan itum nangchenglo. Pini nangtum matha nangne. Karbi arat chinidun. Lapen otherwise nangtum chinidun. Kachesong ke nelitum ladak pini Don Bosco a playground adung along nelitum chesong masing tonkok pu la kali. Picture abi baki, non picture baki along abangsi, la-an suse accept pungsen nelitum. Lapen Karbi akhei hian pu mane si pachinilo. PGR, VGR ke nelitum dele kenangji kali. Komane benefit, komane individual ale jongjong aphan kali. Karbi akhei si kenangji pusi Karbi arat atum kevangji. Pini kachesong Karbi Anglong arat anvel ma kedo. Kaprek atum ke Karbi kalilo. Labang matha pame si ne. Labang ka atim sa nelitum en pon ante. Ladak ke song thorom chipupe. Anuttin ta methang methang asong chipu pensi vanglo. Karbi tangte Karbi pulo ke ante. People otherwise asong atum nangdunde. People otherwise organization atum vangve dak. Vang nai ke latum. Otherwise ta dolang le asong dopik lang le. Karbi Anglong along 3000 suse. Oh, asong do. People latum dak etendedet ke ante. Latum ke pilon te PGR VGR eviction nangji pu ma nangne pulo. Lasi ne ki kipu bo ang kano nelitum aji asa alangli ta. Achu chingtiplo. Alangli ta non jo. Chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu pen pu abang ke. Karbi Anglong ke non lake, non lake. Trailer cholang. Picture dolang non. A film dolang. Halabangso film ahut ke break down. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesongji si keprekji. Nelitum nereng nihu so dat pen nangkachesong tangte pini puthot ako nelitum chesong. Nelitum kaphere atum pulo tangte nelitum kemethang methang hem chedam labi. Ta nelitum chedamde. Kachesong ke non ke lake la-an chot kali. Non ke bang isi kachesong la-an suse hirkangtang lang. Karbi Anglong arat atum chininoi. Lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum ta labangso kachesong lo. Halabangso nelitum komane akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang ame methang methang asong atum dak kaprek kaprek atum dolo. Ta chi-iri lapsi ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu tokpon det tangte lo ke. Lasi lake nelitum pini ke dak komane chu kachingti komane kachiru kacharnap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke nelitum pran kachipi abang ta ready. Kalang ke di. Methang apran kachipi abang ready ke di. Masi kalang ke bukan chiri chiri ta. Kalang ke di. Apran kachipi abang nelitum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen nelitum methang apran chipi abang sacrifice dun pute ba kapamelo. Doctor Tuliram Ronghang akhei. Nelitum methang apran chipi abang sacrifice dun. Pini Karbi pu chipu jok pun pun ini pini, pini Karbi pu chipu nangkok mai, mai kelang lo. Chingrum thekthe, klai do thekthe, di longri kevir ta ilitum ke mek changklim. Lapu-an ko pai kelang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat kodak lo kedo. Pini ning dukpik ne Karbi pu kachekrong lo therakpik alo. Karbi pu kachekrong lo therakpik ta lo. Pini emek renglor ta emek chechar chedetlo nelitum. Kolone kesung, kolone keboi sitame pini Karbi akhei kevir alo. Longri ke kono long pini pok la na saide monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan si komarli. Nelitum aphan kali lake. Ilitum ove suri, ove pharo ephrang kelang atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso tovar phi atum kachethoji pu. Jongjong aphan kali lake, ilitum mek phrang si keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nangkachongthur bor-i ta ilitum bor-ipik long tuk sita nanglatum thurthedet kopi apotlo. Thurthe. Ning dukpik do doli, ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame kethitang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Iphuji ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Itum Karbi akhei atum kevo hamnam hemvi ason ma hidampo, ik patelang pini hidampo patelang pini tin nangtum. Chetherak tha, chijinso tha. Ilitum chetherak pilo, chijinso pilo. Ning dukpik lo dora. Cholo. People of Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechokche kepang, keponai li Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Amoni Tisso ta Karbi li ma. Therak oi, pini ke itum Karbi pu ajoine ke therak nanglo. Pini pu an katherak nang Karbi pu ajoine lo. Komat ke cheki besom dali itum kangnek tu choi long apo. Kangnek kangni si kedolong po Karbi pu ajoine bang therak nanglo itum. Ina tu berso. Kecho konat jongsi party, konat jongsi kecho kecho na mai long pulo tangte Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langsun along punon. Kijui dam kekan dam. Mek angno lang kachoklem dam Karbi atum selek lepik. Sita pini kachesong det longri kevir along pu abangke. Pini Karbi. Lo thekser thekser hari se jam do bang pini bangai det abangke lake. Itum Karbi apot atum aphan kopai kelang nangtang lo lake. Mek prang me labangke. Lasi. Angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi apotlo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bangjok ta klem abang Council along kangni kachari non kedobom jasemet Tuliram Ronghang alanglitum. Kopi apotlo klem ahedat ke? Ha? Kopi apotlo klem ahedat ke? Pini ilitum langsina Karbi Anglong along. Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-ansi Karbi atum kedolang ma, lapen chiri ko-ansi bang aso nangcherai pitang ma. Hala ta chelang pitha. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak rai ma Karbi atum? Karbi atum chetherak rai ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kecho ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kecho ning kacheparong aphi bikok, methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevang lo ladak kachesong aphan. Pulo tangte neli inutvet lo ma Karbi? Lapen ladak kachesong bang ko-anlo kedopo? Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang 102 vet lo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini lo ma ladak Karbi akhei aphan kachinghon. Pini KSA ke khei abang ra bung pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do-etlo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song dolo me-olo to. Ansose seng thuthak. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote. Song keseng varat pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini le dak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA ingnot banghini dolo. Sitame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang aboboi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote Hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asap sover alam anta jongsi alang pachune kedet pote Hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapuson si keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo. Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachitheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atum si nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-anlo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke lake longtang Karbi Anglong District Council ta. Laxmijuri Sarthe Rongphar arong along kejun alang kave ketheklong penta mekri buprup anpin. Non kacharibom BJP asorkar atum Central State lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council along anta me latumsi non amat ke nangcharibomlo. Lapen penang an alongri along ke kachingthur atum an sitame lepiklo lapen develop bomlo, lake mesen alamlo. Bonsitame lason apor ahut jasemet lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Golaghat district pen kachekoinot lapen longle alam ke kedover alongri jasemet Laxmijuri Sarthe Rongphar arong keparlo Balijan pu arong along kedo don 500 sose a-Karbi arat atum aphan nonpu ta kejun alang tangte ringvel isi ta theklongle. Current ta ave lapen kedam kevang aphan anta tovar ave, mena Karbi aphan kachelang anta mekri jangring anpin government pen kerap puke ajat ta avelang. Pangbar damsinang, bang Golaghat district pen administrative atum ke border arai along ke tovar anta block atovar saide lapen mena Karbi Anglong mate Laxmijuri anat lelo pute aduk jangplung anpin lake komatlo kechokche ke. Council kechari atum ma mate rong arat atumlo, council keja atum ta therak nangji apotlo pusi cheroktok arat atum pen ningduk pen ningjepon. Lasi labangso arong aphan kaching kemenei aning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC anparta KAAC Education EM Richard Tokbi lapen anparta Bokajan MLA Deputy Speaker Doctor Numal Momin atum pen kerap kepalevekji aphansi hadak arat atum pen choningripon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nanglitum arong amen ke koson ne? Nelitum arong ke, arong binong abang ke Laxmijuri Sarthe Rongphar arong pu, sitame ladak an abang ke Balijan pu. Arong anlo. Nanglitum lang kachesok dam tebok terai ave ma? Nelitum lang kesok abang ke helo ik veng ha arlok an iklo. Kopi alang lo hadak along ik ke? Arlok alang. Lason langchor alang ma? Langchor kali. Oh, lason abi. Abi ke di. Oh. Abi. La nangli hem pen lang kachesok dam ko-an helo la? Nelitum hem pen hadak an pale ron ke 1.5 kilometer bak do. 1.5 kilometer bak do lang ke di. Rong jo abang current hai kedo ma ave ante? Current ave. Current ave di. Oh. Solar pen lo. Solar pen lo boda abang ke. Nelitum methang methang chonam solar pensi. Kalang ke di. Sorkar scheme pen thang along de. Ave ik lang. Ave lang de. Nangli men koson ne? Neli men ke Kasen Terangpi. Kalang ke di. Chingthur Cultural Society, CCS atum pen patirpi ponsi kelun kekan amalin Sanglang Kehat along peman pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chun Teron Sanglang Kehat along ningkan kimi mate Chingthur Cultural Society atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang ason lunkan amalin peman pon. Sonsi vangbom vangbomsi pining anke 15 an lelonglo. Sonsi bangso 1st January Winter Dance Competition along aluhi aman pen kachopha pon Chief Guest Town Committee Chairman Vinson Ronghang, Guest of Honor Muthi Tisso lapen Ruby Film Production Producer Malong Timung, Nilip Film Producer Moses Phangcho lapen Jackson Teron, Nilip Town Committee KSA klembangphu KNLF Rajesh Tisso lapen ongdung atum chetongdun. Lapen Judge Praise Thapa aphansi bangso alutun ajo abaha aphan kangkrung ingsaiji aphan pekponlo. Lapen lutun ajo sitame mesen me-et pensi pachunpon pamelo. Nilip pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Oh. Mesenlo, isi pini ningkanvang ason mate Chingthur Cultural Society pen pini January 1 tarik arni pini ingdeng 15 kechoklo, labangso dance competition Chun Teron arong along kepaman pon. Isi lake mesen dak Nilip arat aphan ta isi encouragement, non riso ejang atum aphan encouragement isi kebi ponlo. Lasi kevang ilang adian sitame bangso cultural society atum pen sitame mon keding sitame lasonsi bi pon bom nai lapen osomar atum aphan sitame encourage pon bom nai. Lasi pini Nilip arat along mate 1 tarik arni lason a-program kebi pu pini akhelo heloving atum anta lasonsi pini chethan ponlo. January 1 tarik lo budi pute chukehla pirthe mate Nilip along isi mesen a-program paman pon pu lake la bangphutin sitame aning chibi lapen 1 tarik arni lo budi pute labangso a-program along ning karong chipi ahin ahin pen sitame nangchetong atum do. Lasi mesen, lasi labangso arong along chepate dun atum do-an sitame nanglitum sitame mesen pen chepate dun nangpo lapen angsong kele diji aphan nangtum ta matha pon nai lapen api apo atum sitame lasonsi matha pon nai. Lasi neli ahin pen ke labangso program kebi ke isi me-o Nilip arat along aphan ke anlo.